Kami prarthana khayo porok jate kaham kwrwngkha mahigui no teibo thakoni hingkhe bakhai mantun Joy Guru. Joy Guru tabukhai haino hai Thakur ni Pathak class kam rwsapnai Thakur nologui Uttor Mohoranipur Bodol Upojona number 29 Satsang Kendra Rampura Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru ko দেখো না পর্যান খানাও Joy Guru serai serai dong. Mukhang Thakur Hayuni no khang nâng đêm bor ha tai tong gai sum choi na nai kol tong go Mukhang Thakur Hayuni no khang nâng đêm bor ha tai tong gai sum choi na nai kol tong go Ni nai kol ma bai Ni nai kol ma bai Sarvopori tong thomani bising tai khe mơ thang jagui tong Ni nai kol ma bai Ni nai kol ma bai Sarvopori tong thomani bising tai khe mơ thang jagui tong Joy Thakur no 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 Mukhang Thakur Hayuni no khang nâng đêm bor ha tai tong gai sum choi na nai kol tong go Mukhang Thakur Hayuni no khang nâng đêm bor ha tai tong gai sum choi na nai kol tong go Ni hayung nai thong mani Ni hayung nai thong mani Tho ma mari tong thai boni ni Tong thai boni ni Hamari ko polong Chung sar pisha oi tong gom Ni hayung nai thong mani Ni hayung nai thong mani Tho ma mari tong thai boni ni Tong thai boni ni Hamari ko polong Chung sar pisha oi tong gom Joy Thakur no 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 Mukhang Thakur Hayung ni no khang
đừng đi con hỡi tôi tông với sống tôi đã đây có lưu tông một tháng thà hai ông ni nô phong đừng đêm con hỡi tôi tông với sống tôi đã đây có lưu tông sống tôi đã đây có lưu tông sống tôi đã đây có lưu tông Jai Guru phải kìa Jai Guru khana belai khana to kha jagai belai khana to kai kami samung mogyang bini no khong ge puriba jab ko jagai kham ko kete bo thako